nào mà lê lê ôi là xa ô ai mà luôn Kini nga ko sila may lefta mai an ma kutanga fa masina masangyai tanwayo no ode lo fu forta to keisi pada sedu riva pento todo twai ya nga maulunga ya la bodia to bato destiny ina tamnyanga foi da opionga ya polo pio nasa la intaldani di mutio walo ya to si bono a mesi level to temolo ya umalava na tamnyanga to toma mana mutato fa boy polo fusu ya lo ya le tula bon malo ya ro final to final mo de wa tola le temi tu akiero fio Palestin ya fastai mo leo no ya fastai at fo ile tupu mai e lo tatu tunu lo mo mai nei fa salong ma se la fionga uni nasa fa pele le fionga ya Chelsea wa ve ala o lo mo tatu lo ia wala tatu pa misnonga lo alo ne yai yo matola matou moli tau sanga aku matou tu atu muli panga ya tu mo matou fatu tuanga ila wa fionga fa pe fo I Chelsea ya male malu tatu SSIG Samoa walo tatu fa moe matou talo ya lo fole tua ma fo ya tu ni ma fo fa ngale ma fa tupu tele na pe le tomai lua fionga wale tau mafainga le nei fa fita audio la tatu fiangai ila so luas ful malei valeo kitopa pol masin nei ya watuala mato fa tai mala mato fa malo foi I tupu mat mali o tatu maftanga to Samoa pe sungai fa fiangai nga tu matas molo to lang sua molo to loto nu mo fa tinoinga tatu ngaluenga fita lo fiangai mo to sama tu tala tu le lo fale tua mfa maniatu tatu felo isteme luma fa ftai o maualunga le fa alo fa ftai wa tele upui manu ai titi upui mala
O le fia ia o le me alofa sili lea mai le atua. Whaafitai lea ngare lei, whaafitai lea lofa. Samoa e le whalala fua le niu. E iei le mafua anga i tatau ma ua onga ua tau na whai. A masaa se afu. Se mata ua se tasi o se afu sa isi. E se mea le lei whaamanuia le atua. Tatou whai al nei mea siri mo tatou atunu. O a mātou alo whaanga mo utou. Tō whasoi fuaku i la epa. Ia ai rea ngei ko inga, lako i singa upu o wale ka pua inga le ka ko whenga ei mo le kamasingunga le aso rosu fuiva. Ia lo whangia le kua sa ma oma, mga miero kou so swangi a wale ako. Le nisi o ka ko whangau o lo pungo wa ia wase lumanga i o Samoa i lumanga i o ka ko whangua ia ua ia ile wa mau mai whamkalanga wa whainga o ka ko malo ia ka ko ngā lue whakas ia lo whangia le kua mo se manguia o kou whangau Samoa whapinga hoi mā kou ka lawa se me mau ke wako e wale ka ko whamisionga ia lo whangia le kua mai whamaria ko e fo ia sia mako kalanga nga nge hoi kula las ya whaftai tele mo le avanoa ya taluai ona le wa maua fo ile avanoa matango fie ya watu ai fo se tala ale whaopopo atu ai fo se leo le SSIG New South Wales nei ila wa fionga uni sa polo etu sa ai fo i malfa moe ya me se lava le o lo taitaina le tatou whamasinonga pe yonalo atu iai le se aso o lumana i o nei masina lau wa fionga loia le tamata ia Joseph Maono ia o mamana ia lo fangia ile atua ia whangangana ina lo fofonga ma ia utu pupu ina mea uma o lo ngalo ile staimi ia whamanatu ma ile staimi ma ile staimi ile alofa o le atua ia e tu malosi pe whaia ina pe man malo ia laisi la fia ile atua mea uma o mamana ma tau te alolofa tele atu mo oe ia vea fo nei avanoa ia watu ai fo ia matou whamtalanga ia maseleo fo ia le SSIG New South Wales mo le mamalu Samoa o e o lo pongi sa pea whamalamala ia o tau finangalo lango tau ele ina ia tu mau pea ile mea sa tau tinga ai matua ua lango mau mai ti asa e te ngalua sa o loto lava o ilo ele pe alu nunga lava o pe alu ilalo e ki alua kwa o ia i ka filfili ai ai manuia lava malo loto sa malo sa lotonga ele tele falongolongo se pule mai sainga pule mai palangi pule wa uma taimina sa o ia sumeu le ko sa palangi fa pe mai wai lito mai pe wa fa Samoa mai ata tom fa Samoa atu ai manuia tele anei foi taimi ava tu foi alo faanga mo ilato uma lava tanwal masina nei o ke topa fa ma e fa mama faina mato uma e mes fo langi ato e lo maua le mai o kanesa ia fo inisi ainga wa fa ilangi o lato fo launga ona nei lava fa mai o kanesa nisi fo yo lo maua fa mai o kanesa fa lango pe ile atua maua pe le malosi mai ile atua fa maloloi nai o to ma ve se le mai ma tato uma manuia lava nei aso fa so foi ilinga no ali tia savai naya mai sala ilua savai solo lufi fale apuna mamo yo nela de no fa ko GPS ya sunga ai kele ila sia le vai ngai ku fiu mangu au sala ile fale ongo le akinganga o le ku kolu fo i masanganga ia o sale kongi ngei le angwa lole Kim Paulo Samuelu male SSIG New South Wales e vakuai se maku whafkaikele yungi sa polu whapealo walo chausi fui maono ia male SSIG Samoa o lo kou ngafa kauli mainga po lo kou walo aku a wal kaku whaboeboe mole aso luas fulu iwa le uko e kolo aku yai pauolea kau inga iaro fangia le akua le kou kaumwhainga o le aku whakasi o kakou loko
kako ku whaakasi o kako kau au, inga ia ade sea, masolo ia ese, le kula fongo kau whaabalea, ale, a fionga le palemia, ma le malo, ma le HRPP, inga ia koe whaasa o loko inga Samoa, i o lako ele, ma o lako whangua whaale ngu, o le kako kofi mai le kua, o le kako mea alofa mai le kua, o kako ele, ma o kako whangua whaale ngu, a wā kako whangau, ma whangau a kako whangau, ma le kupulanga lalo waoa Samoa uma, inga ia ola ma sa o loko i kokongu lava o kako wakungu o Samoa. Makuai alo whaanga kele, o loo ngei kangaka ele ngakai lea o le mako mafukanga ngei, SSI Chini, South Wales, ia manguia lava loko walo whaivaku, mo le kako wha moe o lumangai, whaafukai keu, ma alo whaafukai saungoa. Ia, unasa Sapolu, unasa Uni Sapolu, ia nau watu whamundianga ale Whionga Plestene ma le SSIT a New South Wales, i uso mo tu whawhine o tupu mo tamali, le tau tonu o oe e te whia mai i le ainga e whinau e tau le langi, ia o mamana o te taritonu o mato tapua ia, o tiosi o se lo ia sili leona lai titi to tono Samoa, o ana whinawina ia se wha moe sili na taua mo Samoa uma, taritonu ia o le malolo ia ilo ia popoto, o lo tutu mo le malo, au tiosi lo tutu mo Samoa i Amerika, whapea New Zealand, so se tunula o langi, meise lava Australia, masini nei o lo malosi lango a wala tatou whanua o mamana ia whionga le ngaftasi tiosi i whapea foi ia tina ia Uni Sapolu po le whionga whai au nasa ia mese foi le whionga ia lo sotele malo ia umalo lango tatou vaenga nei temi ia maini whaminena se tolu mo tiosi ma le lo ia Samoa ma le SST Samoa ma le whamoe mo le asolufu liva hip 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 ka tatou usu le vi o Samoa na whai pumuamua Samoa tulai masisi alau fua lau palelea Samoa tulai masisi alau fua lau All the best. Hello, New South Wales. Hi Josie, manguia le. One more. Woohoo! One more. Dạ, leo qua umma Samoa, ai ăn okay mua. Ano yun? Wow, pusa wako. Ya. Josie. Ya.
manguia whamisingonga i o au, be fwele lango se utina ya nasa uni sa polu, ya pe fwele te mamatua ya leo chotele, ya malo ia uma, ya o George, ya malia ia lo tu watu nei na mlo urun matopito. Ja, men kalpese. Wafa'afetai, Wamali e mata e va'ai, Watasilama oi, Ilongei whaboe. Man ria whamasnanga, hip hip! Hey! Ale pitu e pale li lima le pata, pa pe amale tu sa.